Obserwujemy w ostatnim okresie znaczący wzrost skali zagrożenia cyberprzestępczością. Ja osobiście identyfikuję tu trzy czynniki, które wpływają na to w istotny sposób. Po pierwsze to sytuacja geopolityczna i uaktywnienie się w tym zakresie wielu państw. Właściwie możemy już mówić o pewnej cyberwojnie, która między mocarstwami się odbywa. Drugi temat bardzo istotny to profesjonalizacja cyberprzestępczości. To nie jest już tak, że 17-latek w piwnicy swoich rodziców próbuje wyłudzić dane osobowe innej osoby, czy zrealizować jakiś projekt, który przyniesie mu popularność. Mamy do czynienia dzisiaj z profesjonalnymi grupami przestępczymi, które w sposób zorganizowany, w sposób przemyślany, systematyczny uderzają w infrastrukturę niekiedy krytyczną dla poszczególnych państw, w tym w instytucje finansowe. Trzeci czynnik, który jest bardzo istotny, który należy wziąć pod uwagę, to rozwijający się internet rzeczy. To jest bardzo atrakcyjna dziedzina. W tej chwili szacuje się, że mamy podłączonych około 6,4 miliarda urządzeń do internetu. Szacunki w perspektywie 4 kolejnych lat wskazują, że może być około 33 milionów rzeczy połączonych. Te urządzenia są z reguły słabo zabezpieczone. Urządzenia typu kamera, lodówka, układ klimatyzacyjny, one generują duże ryzyko włamania się poprzez te urządzenia do systemów internetowych i zaszkodzenia poszczególnym instytucjom. Te wszystkie czynniki powodują, że ryzyko cyberprzestępczością wzrasta. Jest to potwierdzane przez kolejne ataki. Co tydzień właściwie mamy do czynienia z kolejnymi atakami, o których mówi się na forach internetowych, które są bardzo niebezpieczne dla użytkowników. Jeśli chodzi o sektor bankowy i zagrożenia dla sektora bankowego, Biuro Informacji Kredytowej wychodzi tutaj z pewnymi propozycjami. Po pierwsze, zbudowaliśmy platformę antyfraudową, która ma chronić banki przed wyłudzeniami kredytów, tak zwanymi fraudami aplikacyjnymi. W tej chwili szacujemy, że takich fraudów aplikacyjnych co roku w bankach jest około 0,5 miliarda. To duże straty, mając na względzie poziom dochodów sektora bankowego. Po drugie, myślimy o przygotowaniu serwisu dla banków, tak zwanego serwisu bazującego na fingerprincie, a więc na śledzeniu urządzeń, z których klient łączy się z bankiem. To może zapobiegać zarówno wyłudzeniom kredytów, jak i pewnym fraudom na poziomie bankowości elektronicznej w ogóle. Trzeci wątek, o którym chciałbym powiedzieć, to ochrona konsumentów. Na naszym portalu www.big.pl posiadamy serwis dla konsumentów. Każda osoba, każdy przysłowiowy Kowalski może zarejestrować się do naszego serwisu. Oprócz otrzymywania cyklicznych raportów o historii kredytowej może również uzyskać tak zwaną ochronę alertową, czyli jeśli ktokolwiek próbuje w imieniu klienta zaciągnąć kredyt, klient dostanie taką informację i może coś z tą informacją zrobić. To są tylko 3 elementy, o których w tej chwili wspominam, natomiast zakres usług antyfraudowych jest dużym priorytetem w naszej działalności i z pewnością będziemy go rozwijać o dalsze usługi zarówno dla banków, jak i dla konsumentów. Sektor zdecydowanie jest stabilny w Polsce. Nie widać jakichś zagrożeń, które by zagrażały sektorowi bankowemu w ogóle. Oczywiście jest temat bieżącego zarządzania ryzykiem kredytowym, wieloma ryzykami, które się w sektorze pojawiają, również ryzykami związanymi z wyłudzeniami kredytów i z cyberprzestępczością. Tutaj nie ma pytania. Pieniądze na ten cel muszą się znaleźć. Jestem przekonany, że bankowcy znajdą pieniądze, aby ustrzec się przed tymi zagrożeniami, ale współdziałanie banków na poziomie międzybankowym, ale również na poziomie zabezpieczania się przed wyłudzeniami kredytów to jest element, który z pewnością będzie rozwijany i Biuro Informacji Kredytowej może w doskonały sposób partycypować w tym przedsięwzięciu.